takulandirani mu program yathu yotchedwa Yendani Ndi NICO. Mu program imeneyi mukhala ndine Upile Rina Malenga ndipo tikhala kucheza ndi anthu osiyanasiyana nkuwafunsa mafunso okhudzana ndi NICO, makampani athu komanso maproduct athu. Mu program imeneyi contestant akhala ndi mpata owina 300,000 kwacha ngati atalondole mafunso onse amene titampatse. Lelo tafika kuno ku Machinjiri area 1 ndipo ndi contestant wina amene afuna tiziwise kuti iyeyo amaziwa chani chokhuzana ndi NICO komanso makampani athu. Tiyeni tikumane. Muli bwanji mayi wanga? Ndibwino kainoma. Tili bwino. Mungatiwuzireko kuti dzina lanu ndi ndani, anthu akudziweni pang'ono? Anthu dandidziwe. Ehe. Ine ndine Fane Bondani. Ndimakhala chakumapazuko. Ya kujadira la Pilipili. Okay. Ndithu mama. Takulandirani kwambiri mu program yathu yotchedwa Yendani Ndi NICO. Ife tathokoza kwambiri. Eti mwakonzeka kuti muyankhe mafunso? Ine ndakonzeka kwambiri. Eti mamvesesa amene kuyenderaso program imeneyi. Okay, ndeti ndione kuti nalelolo muyenda ndi ndalama zingati. Ndio ndofunika kuti mulowe mbasi mwathumu tikufunseni mafunso angapo okhuzana ndi kampani yathu. Zikomo. Ndathokoza. Takulandirana ndifane. Ndathokoza ife sotakulandirani kwambiri. Zikomo kwambiri. Mwakonzeka? Ine ndakonzeka kwambiri. Okay, chabwino. Sono apa tikhala kuti tifuna tifunseni mafunso 5. Chabwino. Pa mafunso 5 amene wawa onse ali ndi value ya 60,000 kwacha. Funso lina lililonse. Chabwino. Ndeti kakufunsani funso nkupeza kuti mwina kapena mwalakwisa ansala. Mutawina kalendalamo. It means ndalama yomwe takupasaniyo tikhala ngati tayihafula. Chisonyezo kuti ngati malo londola funso loyambirira nkulephera lachiwiri ndekuti ndalama ija mumoti ikhale 120 ndekuti ihafulidwa ikhalano 60,000. Zikomo. Tikuyamba ano mafunso. Chabwino. Funso lanu loyamba. Dziko la Malawi lili ndi mabanki asanu ndi atatu omwe akugwira ntchito pakali pano. Kodi mungandiwuze kuti ndi itiyo yomwe ili membala ya NICO Group? Tikatero funso limene lolo mwalephera ndi NBS Bank. Tikupita no funso lathu lachiwiri. Ndi mbali iti ya NICO Group yomwe ili ndi udindo yokupatsirani ngongole ya nyumba. Ndi A. Aris Properties, B. Icon Properties, kapena C. NBS Bank. A. Aris Properties. Tikatero funso limene lonso mwalakwisa yankho lolondola ndi NBS Bank imene ili C. Banki ya NBS imakupatsirani account ya business kwa anthu omwe akuyendesa ma SME amene ali ma business ang'onoang'ono. Kodi ndi mulingo wanji wa ndalama yomwe imayenera kutsala kwa account imeneyi? Ndi A. 20,000 kwacha, B. 50,000 kwacha, kapena C. 10,000 kwacha. 50,000 kwacha. Funso limene lonso mwalephera. Tikupitirira tasali mafunso awiri. NBS Bank imapereka ngongole ya changu kwa makastoma ake yomwe imaperekedwa yonse pakamodzi kumapeto kwa mwezi. Tchulani dzina la ngongoleyi. Mwamvesesa funsolo? A. Kachangu payday loan, B. Easy payday loan, kapena C. Payday loan ya changu. Musankhe imodzi pamenepo, A, B, kapena C. C. Payday loan ya changu. Yankho lolondola ndi kachangu payday loan imene inali A. Funso limene liso mwalephera. Apa tupita no kufunso lathu lomaliza. Kodi mbuyomu NBS Bank imadziwika kuti chiyani? Ndi A. New Building Society, B. National Building Secretariat, kapena C. NICO Banking Services. A. New Building Society. Tikatere mwalondola ndikuti inuyo lero mukuyenda ndi 60,000 kwacha. Simukusangalala?
at least kangachepe ndona apa ndofunika kuti mukatsegula account yanu ku NBS kuti mwina kapena mukaziwe zina ndi zina za product awo foti kuti zinthu zambirimbiri zoti niwe mutha kuziwa zoti zitakuthandizaniso ziko mai wanga tafika tsikani ndithu tsikani zikomo zikomo mukumva bwanji Neru ndikumva kukoba kwambiri. Eti tatiwandikireni musandiope yayi. Ndikumva chimwemwe kwambiri. Chimwemwe kwambiri. Kwandi tsiku loti nesina yembekezere. Eti kuti zingachitike zimenezi. Eti Manda muona mulungu odabwisa. Ayi mulungu ndodabwisaji. Mulungu ndodabwisaji. De apapa tikufuna kuti tikupaseni konika mphatso kuti musangonyamuka ndi ndalama zokha yayi. Mukapita ku nyumba muziti kumbukira. Ndeka gift kameneka ndikainuyo kupatula 60,000 yomwe mwawina lero lomo mpikisano wathu. Maphunzira ziwiri zinazokhuzana ndi NICO. Eti kuisatirabe. Ya ndero funika mutsegula account ukuku. Ilipo kale tuko. Ilipo. Ndituto lwa nyamata ilipo. Nde mukaponyeka ngachepe. Mukaponyeka ngachepe. Ya. Itu mukatipa satikaponyeka. Ziko kwambiri tathokoza yetu nde mwazimvera nokha inunso mutha kuyenda ndi NICO ngati mukufuna muyende nawo ndi NICO tumizani uthenga wa m'manja imene ili SMS ku 0991 323 323 mulembe mu dzina lanu komanso dera lomwe mmakhala ngati mufuna kudziwa zambiri zokhudzana ndi NICO ndi ma product athu onani Facebook page yathu imene ili @NICO Group MW kuti mulumikizane ndi a call center yimbani 323 ndi amene atakuthandizani kukuzanisoni zambiri zokhudzana ndi NICO ndi ma product athu Yendani Ndi NICO.